diploma. Cɛ degree rɛwdɛ cɛ bi thuk. Degree ni ŋuɛn degree rɛwdɛ cɛ kɛ thuk kä field kɛl, field mi cɔal i̱ community health and development. Ala ta̱a̱ puɔ̱n pua̱ny nath kɛnɛ ciaŋ cuɔ̱p cɛ thok thi̱n. Ɛn te gɔ̱rä mi cɔal i̱ postgraduate diploma kä ta̱a̱ ruecä ruac Kuɔth, Ministry of Theology. Postgraduate diploma kä mi cɔal i̱ Ministry of Theology. Ta̱a̱ ruac Kuɔth, ta̱a̱ in dee ruac Kuɔth naŋ raar kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱ in dee ruac Kuɔth dee lät kɛ jɛ rɛy nath. Gɔ̱rä jɛ ɛn te. Wec in cieŋɛ kä Australia. Achievement tin cɛ lat, lat tin cɛ lat kɛ gua̱th gööl. Ala dämandan ni thok pal cɛ lat, ala secretary rɛy kuay ni duel Kuɔth Seventh Day Adventist kɛ run tëëkädɛ ti ŋuan. Cɛ bi lat la teacher kä mi cɔal i̱ Sabbath School. Kä kɔn cɛ rɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱i̱c mɛ la kɔn a ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ Monday rɛy duel Kuɔth an guamɛ rɛy duel Kuɔth in la jɛ cɔal i̱ Sabbath School. Ɛ teacher tin la ŋi̱i̱c jɛ ŋi̱i̱c mɔni. Rɛy duel Kuɔth Seventh Day Adventist cɛ lɛr ala local church elder. Ala elder duel Kuɔth Adventist ala local church elder. Dämandan ni thok pal la dan te ala pastor train, ala evangelist train. A jɛn gua̱a̱th in ti thin in dämɛ. Kä lät kumɛ cɛ lät la former director kä maternal and child health, ala reproductive health program. Ta̱a̱ tëëkɛ gan kɛnɛ mani na, kɛnɛ mani gan. Kä Ministry of Health duŋ South Sudan kä national level. Cɛ lat bä la ram mi luäk naath. Kɛ ta̱a̱ tëëkɛ puɔl a pua̱ny nath, ta̱a̱ dee puɔl pua̱ny dee lat kɛ jɛ kä maktab mi cɔal Oxfam kä South Sudan kɛnɛ Kenya. Nɛmɛ ni jɛn tëk dämandan ni thok pal cay. Ala kɛl mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ɛn kɛ bi nhɔk ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth ɛ puɔth kɛ jɛ ɛ kui̱c mɔ jɛn ɛ ŋi̱i̱c in jam ɛlɔ̱ŋ ŋi̱i̱c diaal ɛ tɔ̱. Rɛy ŋi̱i̱c tin ci Kuoth ɛ ka̱mä. Nyimandan ni Nyadol Gatde Tɛw. Da̱ŋ wi̱c jɛ kɛ cäŋ 24 kä pay 12 kɛ ruɔ̱n 1960. Wec in dap wi̱c ɛ thi̱n wec mi cɔal i̱ Ji̱k Mi̱i̱r. Ram in dap ɛ cɔal ɛ Gatde Tɛw War. Ciöt man cɔal ɛ Nyɛruɔ̱n Wi̱i̱ Mɛt. Gua̱a̱th palädɛ ɛ Christian Temple. Jɛn lakä jɛ bä kɛ ruɔ̱n 1998. Thuk duel gɔ̱r kä Nyɛluet. Cɛ duel gɔ̱r kä tuɔk kä class kɛl wä class ŋuan. Rɛy duel gɔ̱r mi cɔal i̱ Cieŋ Kua̱r kä Gambɛl. Cɛ bok 5 wä bok 3 cɛ gɔ̱r rɛy duel gɔ̱r mi cɔal i̱ Ras Gobana kä Gambɛl in guamɛ. Cɛ bok 4 wä bok 10 cɛ gɔ̱r kä mi cɔal i̱ Gambela Secondary and Preparatory School kä Gambɛl in guamɛ. Tin ci nyimandan ni Nyadol Gatde Tɛw kɛ lat. Cɛ lat la Sunday rɛy duel Kuɔth Christian Temple in guamɛ. Jɛn bä lat ɛn tɛmɛ la kuay rɛy duel Kuɔth Christian Temple. Ɛ kuay mi nhɔk kɛ ɛlɔ̱ŋ. A ram mi nhɔk nyuur nath. Kɛn ŋa̱c kɛ jɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wä la ŋa̱c la ja̱a̱ la ka nyuurɛ rɛy duel Kuɔth Christian Temple. Nɛmɛ jɛn pek tɛkɛdiɛn bi Kuoth Nhial ben yɛn diaal puɔth kɛ ciöt Kuan Jesus. La bi suɛ diɛn mɔ diɛn mɔ diɛn. Tɛ lɔc mi diɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn wal.